Jotono khulumkha tei sibai ani bumung samung jamatia khani khurang channel tini ang toi phaigo nrangno question kaisa chini borok rok mela rok khangkhe 10 khe chini borok ni mela go phaigoi nai phaiya chini borok hingkhe ba 10 mela rok phro hingkhe burung burung chini borok kwbangma thangoi borok oro mela thangnaigo pailaigo hai nukjago hingkhe tumani bagui hai wngkha ukokno jeng silainai phalnai rok chini tiprasat takhuk tei bukhuk sono thang swngnai lainai hingkhe tini tabuk edisi khumulungo tini mela cholai tongo norok bahaino phainai phaimano o mela wngkha Christmas mela jotono phaigoi norokbo enjoy khaipaimano manui paipaimano chini borok rokno phalnai chini borok no painai hingkha hingkhe belai khe kaham norok nai tongdi khani khorang channel tei like comment share khaidi video no subscribe khaiyani ta pokdi hambai asa takhon mangkhe tuma Suresh Devarma bo kamini khaba Khazurmara tuma dokan ni amode abono cosmetic cosmetic asa tini ni ani question ke haisi dara 10 mela rok khangkhe chini borok rok mela naina hnoi gari sagya khaigi burung burung sikla chagi thangbai tabuk chini borok mela rok kha 10 le phede phai chini borok ni mela go Shin Borong Melao Paya business thing Kajasim Payo Panirok Paya abo hai tamani ingma kalai chini borok le borok ni mela go hangkhe thangle borok le tumani phaya Borok Tomani Paya Aboto Sungabusuk Sasuk Maya borok hingkhe chini borok no kaisa boycott khaima haisi klai tongo borok 10 ta chini borok kheba khasiya de kalai chini borok ni oro kheba no paya ni hingkha kisa kene morok jago 10 oro hingkhe morok thung kalai thung pailai obo hairok nukjago Aboto Abo Paine Thani Wota asa nung boro jaga rogo dokan rok roitrung 10 area ro hubi Sung Wanza area Sung travel Tagarjola Zombujola Ruo Ar Kumlungo Ruo Asukno 10 waisu usu paipima ro de tong Ani Sini Thani Ole 10 Paimani Gre abo haina hingkhe jongbo haina turuk business o agoglai tong hingkhe jongbo haina 10 thani paimara akrokno kom khailegi chini borok no pailegi chini borok no phalaigo haingan batana Aboto Amanyong na Nangzamana Nika Sin Borong Paya Sin Borong Palo ke Janja Jadi Khakjak Ma Mane Bogni area Borong Sin Borong to Tangi Paja Simsi Tanai to Kre ke Sin Borong Sungorong ke Sin Borong Dugan Nangman ni Okok Asung Gartika tei bisis bela ro khangga hingkhe haisi burung borok ni khebano phalnai mangna chini borok khebano sagya khaigei 10 ni mela go 10 rok si kom khe nukjak pai chini borok si kwbang kukhe hayo diba Aboto Hanyo hingkhe chini borok ni mela go borok phayan tongmanta kaham ri tongo cosmetic kaham mala ro akrok tongo kuno phaya gja borok Sini Borong Nor Thani Angka Koyo Nijini Borok Nijini Thui Borong Oza Jagan Panya Nangom Haja Mane no Solithung Phalai Bo Phaltung Panyi Bo Paithung ke Sung Borok Sinaro Phayaga 10 to Sung Sinaro Thani Paipia ba Bong Thani Sung Biapsa Bo Khaiya Obon Bagai Asungno Ani Kokasar Mungta hambai takhon acha bokuni mungkhe tama Ani mungke pari de parma bo kamini ani para hangke to ikoroni no soigoria khumulongni mela go tuma dokan ro ba ikori rong ta hangke acha hingkhe ani tini ni question hingkhe haisi tak bukhu chini borok 10 rok mela rok hangkhe sagya khaigi 10 ni mela go paina hnoi naina hnoi thanglai tabu chini borok mela rok kha 10 rok le chini borok ni mela go phode phaibai phaya phaipan hani khoroksa rok phayo haipan paya ta hani phai rok simi guri rok thango 10 ni mela go le chini borok ro saglai yablei haisi kande khulai si tongo abo hanyo borok mane sin borok ngai ke je jaga phan thango hangke bong borok to phaipan masamusu phayo as kwbang to phaya hangke sin borok ke je jaga phan thanglai paimale phode pai masamusu phaima phade pale paya baksa jaga to paina kaisa kusuro haipan kwbang ma borok to phaipan paya tam hai hingkhe jongbo haino tuluk business rogo ri phalthani rogo cosmetic rogo tuluk jongbo agoglai tongo hingkhe borok no payagoi जों bai जोंनो फालायनाय बायलायनाय हिंगा रang chini borok ni oron tongrog hingke hairok khailai ma khe chadasa
Mane sung tam chanai shin borak bai borak sung na shin borak na phalai shin borak paine ke ta abun chauta shin borak no mano shin borak na shin yak ni payo kam belan ka hamta am ha hinke boro jagar nung agirago faltong rok faltung ba sung kun jaga the do sung shin khumul ngo simin phalung kan dokan botong ora khumlung go oro komulung dugano wansarok pai pur pai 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 ya khoroksa khuruksa hanya abo washa usus pai hayu pai pai pa na masa musus ya bo kuno mane gobang borak pai pai hayata sa hangke bilai ke hambai buku in hambai bai ni mangke tama Ani ke Budu Lakshmi. bo kamining khaba Seng kumulung mathani. acha hangke bilai ke kaham bai tro ke hai samung dungan ro mara krok busurok deglai kha O seng balu khang ko tabuk seng 20 bosor thangi jongo. শুধু মেলাগো সিমি দে বক নাখে বা বাজারগো সাথে খায় Bazar ke seng khaya. Enga second third de pur ke seng phalayo ta. ani tini ni question ke omo si bai 10 মেলা রাখা হাংখে চিনি টিপ্রা সারক সিকলা জাগै বুরুং गोबां मा थांलायो ताबो सिनि बरक बहायनो टिप्रा सारक बहायनो ताबो मेला रक खायलायखा दुगान रक रिलायखा 10 हंके फाया तो माने बागै अब हायो Seng ke wan suk mani kisang kobla tamni bagai ma seng khai mela hangkang kan je kun mela no seng khatongo. Enga kaham dang kha hamedang kha ba seng wan suk ya ta. Enga je pru dera wi thango. Apro se seng wan suk mani phayo ta. Enga ang omono sanamo sung mani ke haise seng bongni mela roko seng attend khaya tong khani sawo. Sini simin seng attend khayo. belai sikka hamta abo chinim srai ro akrok belai ni गोबां मन देरा जामान नु Kabang mam oma hai tabu to sanani kerja babang no sai mana nong media to ruti to engka amo to sanani kerja engka amo hake seng aten khaya bo je kun jaga khaya bo tong khang ke seng sawo seng bai seng aten khai mani hingke kunung ya kun asubida ring ya by chance tabuk sorok parangai gari rok thanani kala ke hangka se seng buni bor sang bai seng khalai jago kintu mela jaga wo kono khalai jakya ya bahaya te kaisa hingke 10 gle sini melago phade phaibai Mana baksa phayo hebno 25% rok ma hairok phaita bola phade paitrung pai phur kai to paya baksa kai kom khai ro di hno bongni dam milia kokrok sapayo ngai kaise kaise ka wala kaisa sana rok phayo ma hairok phayo ta ngai hebno sangke ব্যবসা khainai rok mo thani tei sang jisini mi bising te kai samu khainai rok ba bong kok no sang keri khaya oi bu sa kaham kai phono guri ro halaita hingke abo mia je mela ngma rok le busurok rang rok phailikna Miang kai to pas blang ka pas ning dinam ka sab samonya kom na ma phalayo gai ban jeng ba kha thea ta tini ba khana sini kanai hne jeng wan chuota belai ke hambai baina hambai Tani yo, kom. Mela, mela, mela. মেলা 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 Mela, mela, mela. মেলা মানে আনন্দ আর মেলা মানে মিলন আজকে আমাদের প্রচার কেন্দ্রে পাচ্ছেন নিত্য নতুন ডিজাইনের নজর কাড়া ইমিটেশন মনোহারি বোম্বে গোল্ড সুরেনা গোল্ড এবং সিটি গোল্ডের অপূর্ব সম্ভার
আমাদের প্রচার কেন্দ্রে সাজের বাহারের আইটেমগুলো বেশি ঘাটাঘাটি করবেন না। আমাকে বলুন সেই আইটেম মেলায় ঘুরছেন এটা ওটা কিনছেন, আসুন এবার আমাদের দোকানে। আর কি দামে কি ধরনের ইমিটেশন, মনোহারি এবং দুর্দান্ত গলার হার ও কানের আইটেম পাচ্ছেন একটিবার নিজের চোখে দেখুন। আসুন আমাদের মামনি ইমিটেশন। কেনাকাটা আপনার ব্যক্তিগত ব্যাপার। আমাদের প্রচার কেন্দ্রে দুর্দান্ত গলার হার, কানের দুল দেখে যদি আপনার পছন্দ হয়, যদি ভালো লাগে, তাহলে আমাদের প্রচার কেন্দ্র থেকে সংগ্রহ করুন আপনার পছন্দ সেরা। Gairi,